Mukama Francis habireho impinduka mu barahire abantu mukuru w'entebe ya Katanabwa Kanungu district bya Mukama Francis Kapesha na ba kansara kandi bashabira kutamana hakurwanzo bwe baganisamo. As the district Kanungu in the office of the speaker, I Kashemire Kafa declare that candidate Biarohanga Frank of NRM person has been elected the speaker of Kanungu district. Kashemire n'watori no kuba speaker w'ishengero rya district ya Kanungu. And uphold the constitution of the Republic of Uganda as by the law established, so help me God. Umukoro gushyirwa abanyishengero ku rugo mu Kanungu district. Abayesimba abazo omuntebe mu rugo kubanza ko Kapesha nabwo turi kansara tiwaza mu rugo kubanza. Nyuwo muzego wanje gumwe okunjira no kujya ntuzo mu bururu abamwe bampagira abandi mutampagire kuko bagira ngo Kristo bari yo musiri bo yarabamo mwena nimba twaramo mukantera karuru. Nyowe ndikiriza no kusasira nko kunaba nta kigambire konka ndashaba ngo tongere ahabumwe ubumwe bwonka nibwo buratwise aha businguzi ahamwe no koraje ahabwa abanyakanungu cyaza kutera omuntu wedini yona na ndabashaba abantu bamukamo omuntu uri kutureta mu kwibaganisa magezi na ndabashaba mureke tubebamwe Owabireho nganzi hanga amama mbabazi na washiraha mukorogu kandi hamiza bebembeze ngo bateka kwatanisa babana bene ntunguka no kuganyurwa mu program za government. Ikiragamba n'ekikubiwa mwaramani kugira ngo tei no kutongera ntunguka twatwino butaka twatura Rwanda entunguka yabaho habaho kwatanisa twagira ubumwe entunguka yabaho twayesigana okanyesiga ikakwesiga no gutyoba twafukeni mu kurondo bw'embezi Gashoka Hweza Wilfred.